Пӱӱнгі кӱнде республикадағы аалларда ӧӧнінде улуғ частығ чон чуртапча. Чиит улус тоғыс тілеп городсар кӧзібісче. Аалзар килген специалисттер ідӧк ӱр тудылбинчалар. Оларны мында халғысхалар. Пӧгіні Хакасияда аал хонин тилітчең программаҷа чурт пӱдірерге алай садып аларға сертификаттар читірілче. Мындағ оңдай 2006 чылда пиріліп пастаан. Анаң пеер 828 кізі чуртха читіп алған. Пӱӱл андағ ӱлӱс 10 кізее тӱскен. Ол Пии, Шира, Орджоникидзе паза Ағбан пилтірі аймахтарның чуртағҷылары. Мин сертификат алғанда уғаа, уғаа, уғаа ӱрінчем. Солнечныйда аалда туралым. И анда тоғыным, анда чуртим. Мин ӱгретчі полчам. 10 чыл анда тоғынчам. Ӱрінчебіс хызыбысха сертификат пирген ӱчӱн. 600 муң, 1 миллион хозыбысха квартираға чит парарча. Сертификат алып алар ӱчӱн чурт паазының 30 проценті пости поларға кирек. Пасхазын ӧӧн чардығын хазна пирче. 13 чыл аразына аалда кирек специалисттернің чурт сӱреен пӧгерге 500-ке чағын миллион позыдылған.